Saurag, howlet saurag, Hanya lushka ounce an aving. Mating waar wolle. A meisdal a snàimh an an MS mighty swim fesgur aniu. Fat ceir uaran mar sin chi sin cimrahis mi as dé sin ach ha ymig sglorosiach ma bhaid agus mar sin bí an tealach agam ar a bhí a gabal páirst an an MS mighty swim. Bhá na háitriche bhí cheann coig Jack bliana. Ha mi ar son brin mi en snàimh agus bhí meise agus camera má fón lámh a dul amach san túil mhór agus bhí tíon colm agus bhí féicin cimar haú na seo agus ag an amar snàimh agus bríoní mi dhéan sin ach ba mí is maiich well chaneal tahairste san mór mar seo céideachte an an dúchan an eile agus sin is scás ha bhí a créid sin go bhfuil sin a fudach an an súil post-COVID a seo. Is stocha an béag sin aon sin a chaibh a bhí a féicin cimar a haú sin a seo. Chaneal sin completely post-COVID. Like, ha scapal an Victoria aníise agus ha Victoria mar sin arás an glasach agus bheit má fiúis a dul híing arás ag dúra an teachan seo a bhí snàimh an an mighty swim agus chaneal céadeiche sin a dhéanamh aníis agus nuair a bheith sin a gra scapag sin féis nó díist nó trúis ag go bhfuil a bhíras agus nuair a nach arabhann mar sin sa chóirsneach sin duine bí duine ag bhfuil COVID an an quarantine an an taásta ach nuair a bhés a bhíras a nachcaig an an duine tuamh muí na teanásta tuamh muí quarantine a nuair sin bí lockdown ann like stocha bí nachcí an cúis sa bhating agus bí lockdown ann fescair sin chollua sa há sin sa há rutan na gaharacha agus bí naríoch an dúnse etis na stáin agus mar sin bí lockdown an an Ballamór a bhain an an stáit a bhain agus go trich bí na lockdowns a marsing fat seachgan. Bha lockdown acin sa an Astràilia jess as taving agus thuairstit gan bí an lockdown sin a marsing fat coig lá ach uair sin amachchas dé trí lá. Sin na circuit breaker lockdowns agus sin díirich is sons nach bí sin a glósat man gúirt agus a tachastrí duine nuair a bheith a déanamh contact tracing. Agus tuamh contact tracing ha app agam san fón lámh acham sin my SA Gov. Seo é seo COVID safe check-in. Agus nuair a bhís mi a dul isteach ann na búistin bí mi a scanner QR code. Chaneal QR code a seo ach sin na bhís sin a déanamh gus fá isteach ann na búistíomh. Chanéim sin máscachin a chosca seo. Nuair a bhís lockdown ann bí barach duine a cosc máscachin agus úran nuair a bhís an lockdown ann as dé sin fat seacan ra í na búteamh a gra á féimach a tir cáldach údig a bhí cáldach úding a bhí áist a bhí ma bhís tú ar san a bhí anna seo ach
agus ha fiáin ann a bheits a cosmáscicin a chaneal sin cumanta a seo. Ha mí creid sin go bhfuil in os cumanta anna bhí buine fan rá an glas o iachcha a dúine bhór a cha seo cha bhí sin a cosc máscicin idir. Ach ha fés an go bhfuil máscicin cunspaideach an an dúchan an eile a chaneal seo ar scás go bhfuil sin an máscicin a seo. Chanéim sin an cosc. Chaneal a bhéras man gcuirte seo. Chaneal a bhéras ar a bhí man gcuirte seo. Wel, bhiciún na hána. Mar sin ha Stiùiridhean as dawn míon déich mór sa ha tathairstas. Chaneal am tathairstas móra ann. Agus nuair a bheits tathairstas ann bhí Stiùiridhean eile like mar a siimplă san Mighty Swim ha seo go hábhasteach bí a thula duine ann fat lá, mé lá go mé lá agus bí bíoh ann agus géimichin agus cabadaich agus casteal sceangaich agus a thula síon agus cha bhí sin a tathairst. Bí cethair uair ag go thula duine agus mar sin bí mé se snàimh bhá cethair fesca go 8 fesca agus bí Agam rí dul ann stoch becin roa cethair uair agus bí Agam rí fallamh ag 8 uair. Sin mar a ha im grut nuair a bheits dúdal gon amar snamh tuibh muid tathairstas mar seo bí uair a bhean agat agus bíú a dul isteach ag an uair agus 10 minic sin rá an uair bí a gra sin é amach aníis agus bíú a fallamh mus an bí na duine eile fáin isteach. Agus ha áireann ar a thula síon ha ag 4 meter a bhí ag go thula duine agus mar sin nuair a bheits tú an tuibh mu a bu bí sanas ar an daras a gra fiche duine sa bhú seo agus uair an bíú a coiad ar a bhú agus main chu fiche duine ach sin é. Chaneal mí am extrovert mar sin ha meid a faraching go bhfuil ábhasteach a seo cha bhí mí a dul amach don na tathairstas an mór don na nightclubs dat mar sin go hábhasteach mar sin chaneal na Stiùiridhean really a bhfuil orm an an dóis an bí. Tuibh muoine COVID check-ins agus na hand sanitizer stations agus bí rud mar sin as dawn. Ach héid amach agus an fón lámh agam agus ní mí chláiríonn agus bíú a feiceann cimar a thacu sin a seo. A ciú ann, hí sin an bí eiste sóisialta ann. Agus seo bratach. Carsón a bhfuil mí a snamh ann sa Mighty Swim. Sin MS Mighty Swim, sin imig scleráis agus bí ha cheolach ar a bhí a snamh anna sin fá na háitriche bhí cheann 50 bliana ha mí a creidin. Chaneal me sé ar snamh bhí cheann 4 bliana is gas go rá mí an stáit eile ach rain me fiús me se an reading challenge ba aine meile é nuair a bheit sin ág agus áisich a Mighty Swim agus ha sin ar a bhí a snamh bhil na bheith dog Astràilia na hahanning agus mar sin a háisich sin a snamh an some Mighty Swim. Ha imig scleráis ag mo bhathair. Sin an uimhir. Seo an QR code agus bí Agam rís an tic
uaine a sealting don na luch obrach. Hiú sannasan mar seo fiag an áte ach ha séhrichan arás thrá séhrichan ann sa chéad lockdown agus hánig get arás agus ha sannasan mar seo ann. Agus seo cearcalan anéis agus sin gus an bhí gach teach ann an áte sonrachte gus astasát a cumul. Agus chaneal mí a gra na rudan seo gus an bhí sibh éad bhis nó dat mar sin a cha mí géirí gus mainiciigh well bí a thula dúich an an stáit post-COVID uair san bhí agus ránig sin an an Astràilia an stáit sin nas luaie. Charrá sin lach, charrá sin bia, bheit sin lockdowns cruaí agus críochan cruaí agus agus lockdowns lua nuair a bhís cúis a bhain a nachcaig lockdown sa bhat. Ach lá a carrigan bí a thula dúich an an stáit post-COVID. Tá sin an dáchas agus ha mí ddéirich is mainiciigh gon béage ains na chaimhse a bhí a feichin cimar a há sin. Tá dúirt mí mór an footage an tilbhór ach seo briathrachas snàimh. Uachtar réine. Spéaclaran snàimh. Seireabhadaran. Agus seo seireabhada seamí. Seireabhada seamí. Bhuais mí pachas duhan. Déna hacama seo. Bonnet snàimh, briathrachas, stú sláinte i láimhe, chili agus brisket agus lenne tí. Chaneal an súil mar a bha an na thula dói han contact tracing app agus hand sanitizer agus astrachas sóilta agus a thula síon mar sin ast páirsin bheith agin. Ach Stiùiridhean a bhí adul amach agus a tachar trí carrigan agus an an dói sin ha bethe leil agin. Agus ba mí ddéirich is mainiciigh well ha fés agam go bhfuil imime duine ast an an lockdown arás an an lockdown agus ha na lockdown aice bhar a bhí marsing fat seachchain is míos an agus sin dulich. Ha beachgan eile agam mi géan sin ar scout go raibh mí is mainiciú fat dúine bhór gon bíag na lockdowns halltharis colachrí na lockdowns a seo. Agus nuair a bhís mí a feichin éis na híre na haca bheall an alpa bhí mí a feichin. Well san éire Astràilia Stiùiridhean ast a bhí adul amachchas an taith agus a tachar trí duine a bhain a stealach a bhain eile. Agus nuair a bhís lockdown a seo, chaneal dat foscailte, chaneal takeaways foscailte, chaneal ha bhí céad achad a dul amach san cóiseach le tain suireann goit a dul amach don supermarket agus sin é cha bhí dat eile foscailte. A lockdown a seo go maith cruaí. Ach haiet
Heid féamol. Heid láide a chaiad éifeachach. Ach, Caí, a bhanach gach agah an sin, chaneal sin acansa, agus bhí sin acansa fat imich mí eile ha mí créin. Agus mar sin bí sibh a rug sin start post-COVID lás an bí. Agus seo mar a bhí sé nuair a rugadh sibh ar an stáit.